Aitäh, et te tänase päeva olete siin kenasti vastu pidanud ja meiega hommikust saati veetnud, et kindlasti on olnud siin päris palju erinevaid mõtteid, aga ma tegelikult kohe selline soendusküsimus, hästi lihtne, et kuidas te tunnete, mis on loomemajanduse seis täna? Ksenja? Väga suure potentsiaaliga kasvule päästa Eesti majandus ja ennast ka. Ei, ma arvan, et seis on ju suurepärane. Meil on tegelikult ajalooliselt ju välja kujunenud väga hea pinnas loomesektori arenguks, et me ei pea nullist alustama, kindlasti mitte. Et sektor on tugev, sektor on arenev, meil on väga ägedat energiat sektoris, inimesed ääretult palju hoolivad sellest, mida nad teevad. Väärtused on väga paigas, et meil on lihtsalt nagu väike selline lüli puudu, et kuidas nagu sektor kooskõlla viia majandusega, et kõik ülejäänud on minu arust nagu olemas. Et nii, et väga heas olukorras oleme. Nii, Heleri? Ma arvan ka, et tegelikult läheb hästi ja ma isegi arvan, et natukene alahinnatult läheb. Ja alahinnatult just selles mõttes, et nagu Ksenja välja tõi, et tegelikult ju sektor on tugev. Rahvusvahelises võrdluses me konkureerime teiste riikidega, ütleme kogu selle sektori ju suuruse osas. Samuti on väga palju tublisid ettevõtteid, kes konkureerivad rahvusvahelistel turgudel. Isegi kõrgema lisandväärtusega rahvusvahelistel turgudel kui Eesti kogu majanduse eksport kokku selles riigis proportsionaalselt. Et ma arvan, tegelikult läheb hästi, aga ma arvan, et see vajaks natukene suuremat kõlapinda ühiskonnas. Maarja, kuidas sinule tundub loomemajanduse seis loomemajanduse ettevõtjana? No kuna loomemajandus tervikuna on nagu nii kirju, et seal on nagu neid osasid on nii palju, siis kui võtta, ütleme nii, et mina kui mitte ettevõtjana või lihtsalt kodanikuna, siis kultuur on ju Eestis väga kõrgel tasemel ja looming on väga kõrgel tasemel. Ja eestlased hindavad ja armastavad kultuuri, et aga võib-olla see ei jõua sinna piiri taha kuidagi, et võib-olla selle ekspordi mõttes oleks nagu seda arenguruumi hästi palju. Ma korra lisan siia juurde, enne kui sa järgmise küsimuse juurde lähed, et ma arvan, et see kitsaskoht on ka see, et see on tugev, aga meie riik on nii väike, meie tarbijat on nii vähe, et me ei suuda nagu iseseisvalt nagu kasvatada seda sektori nii suureks, et siis minna ekspordi. Et see klassikaline mudel tegelikult ju oleks, et sa võtad kogu võimekuse välja oma emariigist ja siis selle finantsi najal sa hakkad nagu kasvama. Siis meie puhul on see ikkagi väga piiratud ja me peame juba nagu väga nagu juba startupi tasemel kohe mõtlema, kus on suured turud. Kui me saame siin ära piloteerida ideed, aga siis me peame avama nagu need uksed teistele turgudele ja ma arvan, see ongi see meie kitsaskohtena loomeekspordis. Et kui me siin isegi oleme tõestanud nišis ja nišides on meie võimalused ja tugevused, mitte masstootmises, eks ole. Et kui me oleme nišides siin tõestanud, siis sellest nišist ei piisa, et seda kasvu nagu ekspordile lükata. Ja see on ka nagu riigi, ma arvan, üks oluline koht, kuhu sisse vaadata, et kuidas ja mis saaks nagu võimestada sellises olukorras. Aga Heleri, kas selle tänase päeva puhul, et siin Ksenja just ütles, kuidas ja mis saaks võimestada, et kuidas sina enda nii-öelda positsioonist lähtuvalt tunned, et mida siis loomemajandus peaks teistmoodi tegema ja teistmoodi vaatama? See on väga keeruline küsimus. Et rääkides ekspordist ja sellest, et mida siis peaks teistmoodi tegema, et nagu ma enne oma kõnes ka välja tõin, et üks võti ekspordil on ju see väärtus, mida me rahvusvahelistele turgudele pakume. Ja teine aspekt selle väärtuse pakkumisega on ka see, et leida üles õige sihtturg, õige tarbijaskond ja tegelikult ka õiged koostöömudelid rahvusvaheliste partneritega.
et kui ma rääkisin võrgustumisest, siis võrgustumine ei tähenda mitte ainult seda, et sektori sees võrgustutakse, vaid ka sektorite vahel võrgustutakse. Erinevates riikides võrgustutakse ja nii edasi. Et mis ma näen, et võib-olla aitaks veidikene kogu sellele ekspordipotentsiaalile kaasa, on esiteks nii-öelda suurema kõlapinna andmine loomesektorile, kriitiliselt pealevaatamine, et kas loomesektorile kehtib seesama ekspordimudel, mis kehtib näiteks tööstusele, ei kehti tegelikult. Samuti ka koostöövormidele. Et ta ikkagi eeldab päris palju nii-öelda sihistatud tegevust, et seda võimestada. Ja sektorid ei ole kõik ühesugused. Aga ekspordi juurde tagasi tulles, Maarja tõi väga hea näite Alpagiitsi näol, kuidas asjad ei lähe alati nii, nagu sa plaanid, et nii India turg kui ka see, et lähme läbi haridusasutuste, et olete päris palju pidanud neid plaane muutma, et kui kerge see ettevõttes ja organisatsioonis sees on olnud, et just need komistuskivid? No ega need nüüd ülemäära rasked ka ei ole, selles mõttes, et tuleb kiirelt ja kriitiliselt vaadata ja siis ümber hinnata ja ruttu eluga edasi minna. Et kuna me oleme sellise väikse tiimina toimetanud, siis meil on lihtsalt endal, et meil on lihtsam neid kõiki asju ümber organiseerida, sellepärast, et ise mõtleme, ise teeme ja liigume edasi. Ja leiame kohe mingisugused muud variandid ja usume sellesse testimisse, et ega kui et kõiki asju ette ei saagi näha ja neid et ega Indiat ei saa ka pidada nagu läbikukkumiseks selles osas, et huvi oli tohutu suur, kasutajaid tuleb sealt nagu väga palju peale. Aga lihtsalt see selline väikene vahelüli seal vahel, mis ei ole nagu ei sõltu ei meist ega kellestki teisest, siis seal me näiteks otsustasime, et me lähme ikkagi koostöö, selliste suuremate koostööna edasi, et näiteks seal on lasteaiaketid, et müüa neile ja siis kasvada nagu teistpidi. Ehk siis tegelikult tuleb välja, et me räägime, et väikestes ettevõtetel on raske kasvada, siis teistpidi annab see võimaluse väga agiilselt ja sihistatult nii-öelda ümber oma asju mängida, kui see lõppsiht on ikkagi silme ees ja vajalikke partnereid kasvata. Aga ma korra küsiks veel sinu käest seda, et mis need ukseavajad kaugematel turgudel on olnud, et teil on päris palju edukaid nii-öelda erinevaid turgusid, et kas sealt on midagi strateegilist, mida teistel ka kaasa võtta? No meie suur eelis on muidugi see, et meie toode, kui me seda müüma hakkame, ehk siis rakendus, see läheb juba globaalsele nii-öelda turuplatsile. Et äpipoed on ju globaalsed, et miks me oleme 170 riigis, näed, et sul on kasutajaid, võtad kaardi lahti, nad on üle terve maailma, sellepärast, et sa võid rakendusi alla laadida ükskõik kus kohas maailma otsas. Et see on kahtlemata meie selline suur eelis, mida võib-olla teistel valdkondadel ei ole, kus aga ütleme nii, et see globaalne turuplats on hästi oluline. Eleri, ma natuke ikka intrigeeriks küsimusega, et me kõik teame, et raha ei ole, seda ei tule, et seda peab teenima. Et kui me sellest vaatest peaksime siis täna panema näpu peale 3 loomamajandusvaldkonnale, mida me siis prioriteetsemalt vaataksime just selle mõttega, kust need tulemused oleksid siis kiiremad tulema, et teenida siis seda raha, mida siis ka laiemalt pärast uuesti loomamajanduses kasutusele anda erinevate siis toetuste või teenuste näol, siis kuhu sina selle näpu julgeksid peale panna ja kas julgeksid? Ja see on nagu selles mõttes väga intrigeeriv küsimus, et kas ma tahaksin öelda, et mingit valdkonda tuleb prioritiseerida enam kui teist? Ei taha.
selles mõttes, et kõik valdkonnad loovad väärtust, see väärtus on erinev. Mõnda väärtust on lihtsam mõõta, mingit väärtust on keerulisem mõõta, nagu kogu see kultuuriline mõju, et kuidas me mõõdame kultuuri. Väga keeruline ülesanne. Aga ütleme selliseks väga kiireks kasvuks võib-olla, kust võiks tulla see nii-öelda kasv, et mida siis laiali jagada. Kindlasti valdkonnad, mis siis kombineerivad kogu seda meelelahutustarkvara, digitaliseerimist ja disaini ning ka ütleme kogu see reklaamindus. Et need on need valdkonnad, ütleme, kus see majandusaktiivsus on ühtepidi kõige suurem, teistpidi ütleme, see kasumlikkus on nii-öelda kõige kõrgem. Aga jällegilt, et ka need 3 valdkonda ei ole ju tegelikult eraldiseisvad loomesektori mõistes. Ja ma isiklikult ei näe selles mõttes, et me peaksime üldse ütlema, et üks sektor on tähtsam või üks valdkond on tähtsam kui teine, vaid pigem leidma neid ühiseid võimestajaid, et kogu sektorit kaasa aidata. Sest paratamatult on see, et üks asi on majanduskasv, aga kui me vaatame ka kõiki neid väga rikkaid riike, neil on väga tugev kultuur, neil on väga tugev looming ja see on ei saa päris ühte teiseta, isegi kui teda on rahaliselt keeruline mõõta. Jah, tugevaid loomemajandusettevõtteid meil ilma nende tegijateta ju ei ole, et ainult see keha ise ilma toote või teenuseta seda raha tooma ei hakka. Ksenia, aga sa oled nüüd juba omajagu saanud tööpostil olla, pilt on väga ees, et teie majas on kahtlemata tugev sisupotentsiaal ja kompetents. Et kuidas me saaksime seda tulevikus paremini ära kasutada just eksporditegevuste planeerimisel ja vaates? Jah, staažikas, nagu Kati ka nüüd mainis, et nibin-nabin, 4 kuud saab. Katseaeg saab läbi. Et muidugi Kultuuriministeeriumi siseselt on väga hea vaade valdkondadest ja koostöö ju toimub valdkondadega pidevalt, igapäevaselt. Et selles pole kahtlustki, et see, mida me näeme, on see, et pigem see majanduslik mõõde on olnud puudu. Et see ka ei ole olnud minu arust ajalooliselt ka Kultuuriministeeriumi roll, et ja täna see muutus, mida me tahame lisaks tuua, on siis majanduslik võimestaja ja kus ja kuidas siis meie valdkondadel on võimekust ekspordile minna, kuna see sisend on ka tulnud valdkondadest väga paljud ka ekspordivad ja on ka neid valdkondasid, kes ellujäämiseks vajavad eksporti, sest et nende jaoks on Eesti turg väga väikene nišina. Ja siis tekivadki need küsimused, et kuidas nad saaks siis seda võimestust, kui nad ise sellega täna ei saa hakkama ja lisaks need, kes saavad, et kuidas saaks seda suuremalt aidata ja ka riigile tagasikasvu tuua ja siis nagu sa ka mainisid, et selle najalt saab ka toetada neid, kes ei peagi mõtlema majandusliku mõõtme peale, sest et kultuur on niivõrd palju suurem ja olulisem teema kui ainult majanduse võimestamine, et see lihtsalt on üks vaade, lisavaade. Aga ma arvan, et kui me rääkisime enne ka sellest, et kõik on nii keeruline ja killustanud, siis ma arvan, et tahtsin lisada sinna vestlusesse seda ka, et üks selline huvitav meie valdkondade erisus on ka selles, et kui me räägime loomingust, siis me saame näiteks teie näitel, et sa võtad siis turu ja sa hakkad oma siis teenust disainima turule vastu. Ehk et sa uurid seda, sa oled dialoogis turuga, sa mõtled kaasa ja seal ei olegi ebaõnnestunud turgu. Seal on pigem see aeg, kui kiiresti sa suudad vastu pakkuda väärtust neile, seda, mida turg võtab vastu. Ja ka teine vaade just loomingulises sektoris, ma näen, on seda vaadet väga palju, on see, et sul on valmis looming ja sul on vaja leida õiget turg. Ehk et sul ei ole valmidus, soovi ega vajadus seda vastavalt turule mugandada, vaid sul on vaja leida see turg. Et kui me ka neid vaateid vaatame, siis on see ka hästi eriline arusaamine või mõistmine, et kõiki sektoreid ei saagi
fookus turgudele mugandada ja ei olegi vaja, et kuidas me saaksime nagu leida neid turgusid, kus on olemasolev looming, väärtus. Ja me peame rääkima ka sellest sõnast nagu väärtuse loome, sest et kui turud ei leia, eksporditurud, et see, mida me loome, on väärtus, siis ükskõik kuidas me võimestame, seda ei juhtu. Ehk et see väärtuse loome küsimus on nii oluline, et kas me siis lahendame mingi probleemi, me anname, mis on nagu hästi lihtne majandusmõõde, et lahenda siis teise probleemi, siis kõik uksed kohe avanevad, aga mis see siis on, mis see väärtus on, mis me toome, ja see on nagu väga oluline aru saada, mis on need turud, kus on see väärtus. Et meie teeme muidugi, et see on väärtus, aga võib-olla teised veel ei tea, eks ole. Et see on ma tahtsin lihtsalt ka selle lisaks välja tuua, et ma arvan, et see on nagu hästi oluline ka arusaamine, et mis on üks erisusi meie sektoritel. Aga Maarja, kuidas sina oled üldse tunnetanud seda, et me täna ju on Kultuuriministeeriumi esindaja, on EISi inimene, et kuidas sina oled üldse seda vajadust toele tunnetanud või teie üldse olete tunnetanud seda vajadust toele, et kuidas see tunne on olnud ja kuidas te olete need vahendid üles leidnud, mis siis tegelikult, et kas neid on piisavalt ja kas nad on leitavad? Need on kindlasti leitavad siis, kui kes otsib, see leiab, aga ma arvan, et siin on ka võib-olla sellist õnnelikku nagu asjaolude kokkulangemist, et kui meil on soov midagi arendada, teha sellist, ütleme nii, et sellist katse-eksitusmeetodil rakendusuuringut ükski ettevõtte oma rahade eest nii väikene ettevõtte startup teha ei saa. Et meil oleksid kõik need sellised arendused jäänud nagu tegemata ja aga kuna oli selline meede oli olemas ja meil õnnestus see saada, siis muidugi tänu sellele me saime ikkagi väga tõsiselt sellega ette võtta ja hakata nii-öelda tõsisema innovatsiooniga ettevõttes pihta. Ehk siis tegelikult, kui ikkagi nii-öelda on mõtted silmis, siis kes otsib, see leiab, et tulid ikka Google'ist kõik EISi toetused ja kõik asjad kenasti välja, kui oskasid otsida. Et ega võib-olla see konkreetne hetk äkki ei ole, aga võib-olla mõne aja pärast on, et tasub alati olla dialoogis siis koordinaatoritega, et mis toimub, kus tuleb, et selles mõttes, et seda püssi põõsasse ei tasu kohe visata. Ja teie puhul me saame muidugi kohe rääkida sellest teadusarenduse komponendist ja innovatsiooni komponendist, et see on teile justkui sisse kodeeritud. Taustal te jätsite mainimata oma kõikide töötajate nii-öelda taustad ise nii-öelda sellega väga tihedalt kokkupuutes olnud, et see on justkui nii-öelda nagu teie osa olnud. Aga Heleri, sina ju igapäevaselt töötad meil ülikooli juures praegu, et me tegelikult uuringust saame ka lugeda, et 2/3 loomemajandusettevõttest tegelikult sellist teadlikku koostööd ja innovatsioonile keskendudes ei toimeta. Et kuidas me saaksime neid ettevõtteid siis liigutada nagu sammu võrra edasi, et nad mõtleksid selle teadusarenduse komponendi poole või siis ka samamoodi see välja toodud innovatsioonitrepp, mis teiste ettevõtete mõõtmisel on riiklikult hästi tugevalt esile toodud, et kuidas saaks need 57% ettevõtetest, kes täna loomemajanduses on katsetajad või siis kes on alla selle veel lausa, isegi nad ei mõtle selle peale, nad ei mõtle isegi siis, kui neil oleks vahendid, et kuidas me neid saame siis aidata astme võrra ülesse poole. Sul on niisugused hästi lihtsad küsimused meil. Alustan sellega, et kõik ei peagi tegelikult innovatsiooniga tegelema. Ei pea ja see on täiesti okei. Et külakauplus Keilas ei peagi innoveerima, ta ei peagi teadusarendust tegema, sellel ei ole mõtet. Aga miks me riigina nagu innovatsioonist räägime, ongi see, et peale Nõukogude Liitu me oleme väga kiirelt kasvanud, Euroopale järgi jõudnud.
läinud odavast allhankemaast juba üpris hea elatustasemega riikide hulka. Aga siit edasi murda on tegelikult väga-väga keeruline. Ja vaadates neid riike, kes on edasi jõudnud sellest nii-öelda klaaslaest, et mis neile siis omane on, ongi kõrgem väärindamine, kõrgem see lisandväärtust, millest me räägime. Nad saavad oma tooteid-teenuseid müüa kallimalt, sest neil on tehnoloogiline komponent, neil on disaini komponent, neil on tugevalt arenenud erinevad valdkonnad, mis konkureerivad maailma tasemel ja nii edasi. Ja rääkides innovatsioonist, siis innovatsioon on ka mõnevõrra kultuur, ühiskondlik kultuur. Kui me võtame näiteks mõned Aasia riigid, uuendamine, innovatsioon, kogu see nii-öelda tehnoloogiline, loominguline disainikomponent, see on nii tugevalt ühiskonda juurdunud tegelikult. Et teadlikkus ka sellest on lihtsalt suurem, paratamatult. Ja selleks, et ikkagi edasi aidata, üks roll on jah, et me võime vaadata riigi poole, aga teine on ka see, et kuidas me tõstame ühiskondlikult seda uuendusmeelsust. Et me üritame ajaga kaasas käia, me üritame pakkuda midagi uut, midagi nutikat ja alati see miski uus ja nutikas ei pea olema meeletult keeruline, vaid piisavalt loominguline, et seda väärtust luua. Aga Ksenia, kui siin juba oli, Heleri tõi välja, et see võib olla ka võib olla riigi poolt toetatud, aga ei pruugi olla riigi poolt toetatud, aga kui me vaatame sinu tänast tooli, siis ma küsikski, et kuidas sa näed, ma ilmselt juba aiman su vastust ette, aga et ka saal teaks, et kuidas sa näed Kultuuriministeeriumi rolli loomemajanduse toetamisel, et varasemalt meil on olnud Kultuuriministeeriumis üks loomemajandusnõunik, aga kuidas see saab tulevikus olema või võiks saada, et mis need lähiaja prioriteedid on, et mis ka siis kõige kiiremini ettevõtjatele ja ka tegelikult tugistruktuuridele kohale võiksid jõuda? No just see loomemajandusmõõdet, kui on ju ainult vaadata, mitte Kultuuriministeeriumi kogu vaadet, siis loomemajandusvaade tõepoolest on olnud siis loomemajandusnõuniku näol ja ma saan aru, et ka siis EIS-iga koostöö on pidevalt olnud selles valdkonnas. Et täna see, millega me tegeleme, on sellise strateegilise vaate muutmine, et mille hulgas on ka selline filosoofi, ideoloogiline muutus, et kas kultuur ja eriti kultuuris siis olev loomemajandus on kulu või investeering. Ehk et see on täiesti uus dialoog ja strateegiline dialoog. Ja kui sa oled dialoogis, siis see on see silost väljas kõne teiste asjaosalistega, mis ma arvan ongi meie tänane see kõige suurem jõud läheb sinna, et avada neid dialooge teiste siis ministeeriumitega, rakenduskehadega, et näha, kus on meie neid kokkupuutepunkte, kuidas me saame üksteist toetada ühtsel teel, et ükski muutus ei tule ju sealt, kus me istume omavahel kinnistes ruumides ja arutame, et küll oleks hea, kui oleks, aga kahju, et keegi pole kuulnud meie neid ägedaid mõtteid. Et keegi kuuleks, siis me peame esiteks minema teiste juurde, me peame oskama rääkida selles keeles, mida siis teine pool mõistab. Ja kindlasti peame ka leidma, kuidas me lahendame nende probleeme sellega, et tänases olukorras tulla lisaks, olles probleem, ma arvan, ei ava ühtegi ust, et pigem siis koos leida see vaade, kuidas me üksteist võimestame, toetame ja loomemajandus kindlasti on see koht, kus on ruumi koostööks ja see on kindlasti väga võimas võimendi meiega majandusele. Ja Heleri algselt ütles ka, et aga kahjuks see hääl, kuigi me ise oleme ju väga häälekad, loomeinimesed ei ole vaiksed inimesed, me oleme häälekad inimesed, meil on kõik vahendid kätes, et olla häälekad. Me oskame teha visuaale, me oskame kirjutada, me oskame kõike seda teha, mida kasutavad teised sektorid, et oma hääl oleks tugev. Aga kuidagi me ei ole seda
strateegiliselt kasutanud enda võimestamiseks, et kindlasti ka meie hääl tuleb nagu lauale tõsta erinevates dialoogides, et ma arvan, see on üks selline suurem osa siis tänasest tööst, mida me teeme loomemajanduse osas. Ja et see jääks lihtsalt vestluseks, siis me peame väga kiiresti ka aru saama ja ehitama ka rakendused sinna juurde ja meil on ka juba tähtajad olemas, nagu sai hommikul välja hõigatud, et see on 26 aasta siis teine juuni lõpus põhimõtteliselt, kui me peame ka juba rakendustega välja tulema. Nii et aega on väga vähe, võimalused meil on, ja võimalused just selle koha pealt, et meie sektor on väga tugev ja see on, ma arvan, suur võimalus. Ja kindlasti ka see dialoogi muutus, et toetusest nagu investeeringusse, et see, millest me täna siis loomemajanduses räägime, on riigi investeering majanduse võimestamisse. Aga see ei puuduta kogu nagu kultuurisektorit, ainult siis loomemajanduse. Ja selles mõttes ma olen Kseniaga hästi nõus, et sealt kohe jäi mul see mõte, et me ei saa olla probleem, kes vajab tuge ja lahendust, vaid me peame enda sees leidma selle mõtte, et kuidas meie saame siis olla strateegilisteks partneriteks ja nende jaoks siis abiks. Aga ma hea meelega võtaksingi saalist nüüd ka küsimusi. Siis kõik panelistid on valmis vastama. Arle toob mikrofoni, nii et nüüd saate oma küsimused kenasti ära küsida. No. Helen juba valmis. Kõndisin mööda. Tere, Helen Sildna Tallinn Music Weekist. Nagu ka Tiina Lokk enne ütles, et kuskil 20 aastat on mälu sellest, kuidas on saanud loomesektori nimel nii-öelda nagu räägitud ja võideldud ja ma võib-olla küsiksin niipidi, et mida te panelistidena näete kõige suuremate takistustena, et kuhu me takerdume, et kui mõnes mõttes me kõik siin ruumis kuidagi nagu teame ja mõistame, me saame aru sellest sektori mõjust ja väärtusest aga kuidagi ikkagi nagu me takerdume kuhugi, et kas teil on mingi peegeldus sellele, et mida me tänasest saame teha teistmoodi kui see, mida me viimased 20 aastat oleme teinud? Ma kohe hüppaks vastama sellele küsimusele, et mul on nagu selline tunne, et me oleme hästi palju nagu omavahel saanud arutada, et kui ägedad me oleme, me teeme hästi ägedat asja ja nagu hästi kahju, et keegi nagu ei näe seda ja siis keegi ei tule nagu päästma ka. Et ma võin nagu võib-olla liiga nüüd pakkisin selle kokku liiga kurvaks ja võib-olla ka kedagi solvasin sellega, et ma vabandan. Aga ma lihtsalt näen, et see võimalus täna, et see, mis me oleme teinud, see on super ja sellega me olemegi jõudnud täpselt nii kaugele, kus me ka täna oleme. Ja selle pinnase pealt annab väga-väga palju ehitada, aga see, mis me peame nagu võimestama, on meie oskus dialoogi pidada ka teiste sektoritega. Mulle hästi tihti küsitakse, et oi, et nii tore on ju, et kutsume sind jälle paneeli rääkima, siis me räägime kõik, me oleme nagu need samad valdkonnad, kes me omavahel räägime ja siis veel, et tegelikult peaks ikkagi selle loomeinimesele finantsi hakkama veel rohkem õpetama, et ikka loomeinimene üldse ei mõista, et mis see finants on ja kuidas te raamatupidamist teha. Ja teate seda, ma ei tea, 20 aastat või rohkem või vähem, ma tõesti olen seda kogu aeg kuulnud ja minu küsimus on see, et miks maalikunstnik peaks oskama finantsi. Et äkki jätaks nüüd inimese nagu tegema seda asja, kus on tal talent ja oskused, et äkki me peaks nagu hoopis finantslaudadesse jõudma oma vestlustega, mitte õpetama oma loomesektorile nagu finantse kogu aeg tegema. Et äkki võtaks nagu finants nagu inimesed ja tooks meie sektoritesse neid võimendama. Ja samamoodi ka meie nagu õppeasutustes, et kus on jäänud nagu vajaka, et meie loomesektor ei ole nagu majandussektor. Kus on need katkised sillad, et miks meie nagu finantstugevad inimesed ei ehita ettevõtteid, et kus nad nagu loobuvad, kus see koht tuleb, kus nad vaatavad ja mõtlevad, et seal küll nüüd mingid rahalõhna ei ole, et ma lähen nagu ehitan midagi hoopis muud, hoopis teises sektoris. Et tegelikult need näited ja ka rahvusvahelised näited on väga kõrged, et siin on võimekus. Et ma näen, et meil on nagu mingid sillad kuskil kas purunenud või me pole suutnud neid ehitada ja omavahel nagu vestlusi pidades me ei ehita ka neid.
et me peaks nagu täpselt nagu meie sektoritest võtma nagu need kõige tugevamad ja kellel on nagu see tahe nagu seda teha ja samamoodi võtma nagu need kõige tugevamad ka teistest sektoritest ja sealt tekib see koostöö. Et mina arvan, et see on see koht olnud, see kindlasti ei ole olnud selles, et meie loomevaldkondas pole võimekust. On küll, täiesti kindlalt on rahvusvaheline võimekus. Eleri, kuidas sulle tundub, kus see puudujääk on olnud, et kõik teised ka aru saaks, kui ägedad me oleme? Demagoogiline heietus. Ühtepidi, kui me vaatame nagu poliitiliselt, siis need vaated nagu lähevad väga kitsaks. Et selle asemel, et küsida, kuhu me tahame jõuda ja mis meil selleks vaja on, me teeme plaane. Määrame ära, keda tuleks toetada, keda ei tuleks toetada. Ja siis me paneme selle pilgu sinna ühte kitsasse nagu valdkonda, ilma mõistmata tegelikult seda, et majandus ongi koos toimes. Selleks, et sa selle ühe kitsa fookuse nagu tegelikult saavutaksid, sa pead kaasnema väga erineva taustaga eksperte. Et tootearendus ei ole lihtsalt see, et sa paned 1, 2, 3 mingit tehnilist inseneri kuhugile suletud ruumi ja tekib väga äge toode, mis konkureerib maailma turul ja igal pool mujal. Aga tihti need poliitikaraamistikud, toetusraamistikud, nad just nagu ehitatakse välja selle väga kitsa nagu fookusega. Et kui me räägime, et meil on autot vaja, siis meil on ainult insenere vaja. Aga tegelikult meil on veel sektoreid vaja, meil on veel neid koostöökohti vaja ja need teised sektorid samamoodi, nad peavad olema tipptasemel tegelikult selleks, et see ükskõik mis lõpptootest me räägime, oleks ka tasemel. Ehk mina siin ei omistaks tegelikult sektoritele nagu nii väga puudujääke, aga pigem natukene ka meie kultuurilist aspekti, et me võib-olla oleme harjunud toimetama silodes, defineerima, et siit jookseb puidutööstuse piir, siit jookseb loomesektor, siit jookseb kultuur. Tegelikult reaalne elu on see, et neid ühisalasid, ristumisi, nii-öelda sektorite vahelist majandusaktiivsust on nii palju ja me peaksime ka seda vaatama võib-olla natukene loomingulisemalt kui lihtsalt, et X summa, X sektorist, X valdkonnast ja on ainult see must ja valge vaade. Kas oskad kohe tuua välja 1 või 2 mõõdikut, millele me võiksime suuremat tähelepanu pöörata, et mis aitaks meil seda siis teise keelde tõlkida siit ruumist välja? Sul juba paar tükki seal esitluses oli, aga... Mõõdikud on mul lemmikteema, mitte üldse lemmikteema. Et ühtepidi nagu riigina me natukene ka mõõdame üle mingeid asju. Ja kui me räägime majanduse mõõtmisest, siis millega majandus tegelebki ju raha mõõtmisega, on see siis müügituludes, kasumis, lisandväärtuses. Ja paratamatult sellel mõõtmisel on ka omad vead ja see on täiesti okei. Et me ei suuda kõiki väärtusi, ühiskondlikke, sotsiaalseid, kultuurilisi, ütleme, mitte kuidagi adekvaatselt mõõta. Et üks hea näide on ütleme, lisandväärtus, sest et teisipidi ta näitabki ära selle aspekti, et kui lisandväärtus kasvab, siis on järelikult väärtus kasvab, järelikult keegi on nõus rohkem maksma selle asja eest. Aga teisipidi ka see ju, et kui suur see sektor tegelikult on majanduse kogumahust, kui palju ta hõivab, kui palju ta ekspordib ja kuidas see nagu on võrdluses näiteks lähiriikidega, kellega me saame ennast võrrelda. Et meil ei ole ju mõtet võrrelda seda, et palju Eesti loomesektori eksport oli üle 500 miljoni. Et näiteks Ameerikal on 10 miljardit. Me ei ole võrreldavad majandused tegelikult. Et üks asi on mõõtmine ja omade vigadega, ütleme, mingeid aspekte saab mõõta, aga tegelikult ka selline talupoja mõistuse kasutamine, et vaatame korra peale, et kuidas sektoril tegelikult läheb. Kas sektorile tuleb peale kasvu, kas ta kasvab, kas sinna tuleb juurde inimesi või mida teeb ettevõtete loomismäär, mida teeb nende hääbumismäär, et ilmselgelt, kui proportsionaalselt rohkem hakkab ettevõtteid hääbuma, siis me saame aru, et tegelikult midagi on valesti. Maarja, kuidas sinu tunnetus on? Mida me siis võiksime teistmoodi teha, sinu kui ettevõtja vaade?
No ettevõtja vaatena Eesti turg on väga väike ja siin ongi keeruline teha asju ja kasvada. Et siin on väga lihtne on luua, ütleme nii, et alustava ettevõttena väga lihtne jõuda kasutajateni, saada kiiret tagasisidet, et see kõik toimib nagu imepäraselt, et kuna turg on lihtsalt nii tillukene, sul on nii kiiresti jõuad kõikideni ja kontaktivõrgustik on imehea. Aga see lagi tuleb hästi ruttu ette, et sealt edasi nagu kasvada on keeruline ja olenevalt sellest, et mida sa teed, kui kallilt sa ennast müüa saad ja et kas see lagi tähendab seda, et sa saad koduturul ikkagi nii-öelda toidad ennast ära või see lagi tähendab seda, et sa isegi ei toida ennast ära, et sa oled sunnitud kuhugi edasi liikuma. Võtame saalist veel küsimusi. Tere, mina olen Rein. Ma tahtsin ühte teemat lihtsalt korra välja tuua siin. Täna on palju juttu olnud lisandväärtusest. Et tegelikult üks aspekti, kus loomajandus on tohutu eelis, on see, et väga paljud asjad, mida me siis toodame, on digitaalsed. Ehk siis neil tegelikult ei olegi ju otseselt lage või piirangut selle osas, et kui kaugele nad levivad. Et me oleme mängutööstusega samamoodi, kui film striimib Netflixis või muusika striimib Spotify's, siis see, mis sinna sisse läheb töö osas ja see, mis sealt tagasi tuleb, ei pruugi olla nagu samas kategoorias, et see on ju suurepärane koht, kus ära kasutada kõiki neid globaalseid kiirteid ja asju ja platvorme, mis juba on olemas, et lisandväärtus ei tähenda ju ainult seda, et meil on mingisugune tükk mööblit ja siis tal on mingisugune erinev disainiväärtus ja selle eest saab küsida rohkem raha, vaid ka see, et just kui teeme digitaalse tooli ja müüme seda 10 miljonit tükki. Et mis te sellest arvate? Maarja, mis sina sellest arvad? Teie ju tegelikult sellest toimetate, et kui mitu miljonit tükki on plaanis siis müüa ja kas sa arvad, et see ongi meie majanduse edu võti? Olles nagu väike riik, siis meie majanduse heaolu jaoks on eksport äärmiselt oluline, lihtsalt selle jaoks, et tuua raha sisse. Sest vastasel juhul me keerutame seda väikest raha omavahel ringi. Et jah, need platvormid on olemas ja kindlasti tasub kõiki selliseid võimalusi ära kasutada. Et aga jällegi olenevalt, mida sa teed, et kas sul on kas see toode sobib nende jaoks. Aga ma usun, et päris paljudele toodetele on võimalik leida ka neid rahvusvahelisi platvorme ja neid nagu julgelt ja agressiivselt ära kasutada, et kui ei proovi, ega siis ei saa teada ka. Nii, Heleri? Ja, tahtsingi juba õigata, et mina järgmisena. Et tegelikult see kommentaar võttis väga hästi kokku kogu selle pointi võib-olla, milleni ma soovisin natukene jõuda. Ehk ütleme, kui me puhtalt nagu finantsiliselt räägime, et mis see lisandväärtus on. Lisandväärtus ongi siis nii-öelda müük versus põhimõtteliselt kulutus, mis me selleks teeme. Põhimõtteliselt kasum, statistikas me paneme sinna tööjõukulud otsa, amortisatsiooni otsa, aga väga lihtsustatult, kui me nagu lihtsustame lõpuni välja, siis ta on põhimõtteliselt kasum. Ja loomesektori ju võlu seisnebki nagu selles, et sa teed ühe näiteks digitaalse toote valmis. Tal on jah oma kulu, aga sa saad seda lõputult müüa. Kas päris lõputult, aga tehniliselt seal ei ole lage ees. Samas kui füüsilise toodanguga on see probleem, et sa ka müüd ju ütleme, mingisugust intellektuaalset väärtust selle disaini kõige muu näol, aga ta ikkagi sõltub ka sellest tootmismahust, mis sa suudad seda füüsilist, näiteks tooli toota ja turustada, ehk ta on palju piiratum kui ütleme sellise digitaalse või intellektuaalse sisu müümine. Erinevaid kasutusõigusi sa võid ka müüa erinevalt.
mitmetele isikutele, kuigi see algtoode võib-olla on üks, tegid ühe investeeringutoote valmis ja samas sellest ühest litsentsist kasutusõigusest sa võid teenida nagu päris pikka aega tulu nii kodus kui ka rahvusvaheliselt ja see pool ongi, noh, ütleme meil mõnevõrra jäänud nagu märkamata, et noh, me räägime ekspordist ja tihtilugu nagu me kipume mõtlema, et noh, mingisugune füüsiline kaup peab riigipiiri ületama. Ei, see võib olla digitaalne toode, see võib olla ka lihtsalt kasutusõigus, litsents lihtsalt ja keegi maksab sulle selle eest, et ta saab sinu seda välja arendatud loomingut nii-öelda kasutada kuskil mujal. Ja me tegelikult ei ole selle, noh, ütleme, seda täit potentsiaali nagu majanduses rakendanud ja me ei ole väga teadlikult selle poole nagu vaadanud. Sest ütleme ka kogu see intellektuaalomandi eksport, noh, samamoodi sul võib olla tehnoloogiaettevõte, kes arendab välja mingisugusene tehnoloogia, ta patenteerib ära ja ta võib-olla ei toodagi seda, ta müüb tootmisõiguse kellelegi teisele. Ja samas, noh, ütleme, see tulu ikkagi nagu tuleb. Ja lisandväärtus jällegi raamatupidamislikult ka ju tegelikult väga-väga kõrge. Võib-olla siin on hea näide ka tuua meie esimesest majasisesest koostööpiloodist, kus me aasta alguses siis viisime Lõuna-Korea turule ehitussektori koostöös arhitektuurisektoriga, ehk siis ehitussektor pidi sinna nagunii minema, liitsime sinna 3 arhitektuuriettevõtet juurde, kuna see tundus meile kõigile loogiline kooslus ja kõige parema tulemusega tuli sealt tagasi arhitektuuriettevõte, kes tegelikult pakubki siis tehnoloogilist lahendust arhitektuuri nii-öelda teemal, et teised, kes oma päris nii-öelda füüsiliste asjadega sinna läksid, neid tulemusi ei saavutanud, et need koostööd ja need edulood kipuvadki tulema sealt, kus me võib-olla isegi esimesel pilgul kohe sinna näpu peale ei paneks. Kas meil on veel aega? Jaa, meil on veel aega. Et Lilit uuesti Maruveerist ja mängutööstusest. Et tahtsin lihtsalt selle jätkuks, mis tuli jutuks, et see digitaliseeritud toode just annab hästi suure võimaluse ekspordiks ja need globaalsed platvormid ja kõik see, mis sinna, see lisandväärtuse kasv pole hästi-hästi suur. Aga hästi oluline on siin minu arvates mõista ka seda, et selliste konkurentsivõimeliste toodet tegemine, et see esialgne investeering sinna on oluliselt suurem, kui võtta lihtsalt, et meil on tool ja ma hakkan seda müüma, ma saan hästi ruttu seda hakata müüma sisuliselt. Et nagu filmil aastad toodan, mängul veel rohkem toodan, veel kauem selleks, et ta päriselt konkureeriks. Et see on selle loomesektori selline spetsiifika, mida peab ka arvestama, et just see esialgne investeering tegelikult on meeletult suur, mis tõttu on see barjäär väikstel ettevõtetel ka väga suur, mis tõttu me jõuame tagasi sellise ökosüsteemi juurde ja tihti peale paljudes teistes riikides ikkagi edulood või Eestis olid exitid. Miks Eestis on väga tugev startup kultuur, sellepärast, et meil olid exitid, mis hakkasid toetama startup reinvesteerima. Meil on vaja samasuguseid exiteid või edulugusid ka loomesektorisse, kes aitaks siis seda esialgset investeeringut, et need kvaliteetsed konkurentsivõimelised tooted välja arendada. Et palju võimalusi, aga seal on väga palju rahvast, kes on vastas nendel platvormidel ja lihtsalt veel üks viimane kiire näide, et lihtsalt mängutööstusest iga aasta tuleb Steamis ehk siis suurimal mänguplatvormil välja üle 10 000 mängu. Nii et palun, Eesti ettevõtted, mänguarendajad, teil on 10 000 konkurentsi iga aasta, et siis seal niimoodi välja paista.
ära seda liiga palju kõva häälega ütle, et see ei ole praegu see. Täna jääb see siia, aga see lause, et salvestatud muusikaga ei ole võimalik raha teenida, palun las see jääda nüüd siia ruumi, kui sa ei soovi, et see muusika on see esimene, kes sinna joone alla jääb, keda me ütleme, et isegi meie arenduskeskuse töötajad ütlevad, et sellega ei ole võimalik raha teenida, kuidas me siis lähme räägime teistele ministeeriumitele, et on võimalik. Just. Täpselt, et eks see on ka meie ülesanne, et vaadata nendele valdkondadele siis niimoodi peale, et kus seal täpselt see koht on, kus meil on võimalik seda siis pigistada välja niiviisi, et seda valdkonda siis tagasi tuua just nendele loojatele. Aga võtame, kui meil on veel kiiret küsimust ja siis hakkame vaikselt päeva kokku tõmbama. Ma võtaks lihtsalt ühe kommentaari, et selle tänase päeva jooksul väga palju huvitavat ja vajalikku. Mulle endale tundub, et me hästi fokusseerime ennast kas digitaalsusele või tootele või see, et me müüme midagi kohe välja. Et ärme unusta loomemajanduse juures ikkagi seda elamusmajanduse poolt, milles me tegelikult loomemajanduse juures väga palju tegelikult siin toimetame. On need festivalid, on need muuseumid või ükskõik mingisugused kontsertid ja nii edasi. Ikkagi see elav majandus, kus toimub nüüd ja praegu. Me ei ole kuulnud täna terve selle aja jooksul ühtegi korda sõna teater näiteks, aga need on ju ka kõik loomemajanduse osad, et ärme seda poolt ära unusta, et me ei läheks ainult ühe konkreetse toote peale. See on toode, teenus, me kõik oskame neid asju rääkida, aga ma kuidagi tundsin praegu, et me läheme väga ühte nurka. Võib-olla taustaks, et see on isegi tänases vaates mõneti teadlik, et kuna meil seisab ees siis protsess, kus me peame hästi tugevasti võtma fookusesse just need numbrid ja need tooted ja teenused, sest meie ise teame väga hästi täpselt kõik see teatriteema, kõik need elamused. Xenia, tema all on ju inimesed, kes kõikide nende teemade eest vastutavad ja meie laual on need iga päev ja meie usume nendesse, aga ainult läbi nii-öelda täna me juurde tuua teistest pottidest vahendeid just loomemajanduse edendamiseks tuleb meil hakata väga konkreetselt vastu panema numbreid, nagu Xenia ütles, et see on investeering, see on mõõdetav investeering. Ja kui me suudame siis seda nii-öelda mõõdetavalt kirja panna, siis ja seda tagasi tuua, siis me saame täpselt samamoodi seda laiali jagada. Täiesti mõõdetav ja see on kindlasti üks teema, mis on olnud hästi tugevalt ka esindatud, juba ära tõestatud, et see on ka üks nii-öelda pott, mis on olnud siis arusaadav, lisaks ka siis filmile, kus ikkagi suudeti väga konkreetselt panna juurde numbrid, et me peame rahastusi suurendama ja me ei tohi neid väiksemaks võtta, sest et need on tulumeetmed, mitte kulumeetmed. Äkki ma kiiresti kommenteerin lihtsalt, et see kokku võtta. Et tõepoolest, meil on valdkondasi hästi palju rohkem ja nii ongi. Ja täna on pigem siukse nagu suure pildi vaade, et kuidas me kogu oma sektorit suudame tõestada kui majanduspartner. Ja detailidesse tegelikult ei ole me kavas veel üldse jõudnud. Et 7. augustil sai see kinnitatud, ehk et meil ongi täpselt olnud 1,5 kuud, 6 nädalat aega, et ka tänane see vestlus teiega siin maha pidada nendes kohtades, kuhu me oleme juba jõudnud sellega. See teekond on kõik veel ees, valdkondade kaupa on kõik veel ees kaardistused, dialoogid teiega on nõunikel kõik veel ees, ka nõunikel ei ole veel täna laual neid punkte, et kuidas ja millest kinni võtta.
kui meil läheb hästi, siis me alustame järgmise sammuna sellise nagu nii-öeldud töörühma koostamisel, kus siis hakkavad vastutusvaldkonnad jagunema ja sealt edasi me hakkame minema alles detailidesse. Et aus vastus täna on see, et me ei ole valdkonnavaadetesse veel läinud ja meie suurem töö suvest tänaseni on olnud tõestada kogu sektor ja kogu sektori vaade peab olema potentsiaalikas ja suure vaatega, et üldse oleks meil valdkondades lisaks mingeid dialoogi, aga sinna me ei ole veel täna jõudnud. Ja kui see vaade, kellegi valdkonna vaade või enamus valdkonna vaadet ei ole täna siin kõlanud, siis on see sellepärast, mitte sellepärast, et see oleks oluline meile. Aga võib-olla lihtsalt üks mõttevälgatus veel, et jah, tõepoolest on traditsioonilisemaid kultuuri- ja loomevaldkondi, kus see nii-öelda toode-teenus on seotud ka teinekord füüsilise asukohaga, nagu muuseum. Muuseumis olev näitus, mingisugune kontsert, teatrietendus. Ja ühtepidi jah, me loeme ekspordituluks seda, kui palju turiste me siia sellega toome, aga teisipidi, kuna me oleme nii väikene majandus, siis kuidas me saame ka läheneda sellisele traditsioonilisemale loomesektorile loominguliselt ja eksportida teda teistviisi. Ja siin tulebki mängu, ütleme, kogu see digitaliseerimispool. Me saame terveid muuseumeid, ekspeditsioone tegelikult digitaliseerida ja sellega teha nad... Just. Aga... Siis tuleb jälle uus nurk vaadata. Kas ja kuidas on võimalik seda valdkonda eksportida? Üks asi on uus nurk vaadata ja tegelikult leida ka loomingulisi viise, kuidas seda veel kuskil vähem loogilistes viisides ära kasutada. Et kui me juba mingisugust kultuuripärandit, oletame vanalinna digitaliseerime, kas me saame selle panna virtuaalreaalsusesse, simulatsioonidesse, kas me saame seda sõjatööstusest ära kasutada, virtuaalturismis ja nii edasi. Lillitil kohe mäng tuleb mõttes Eesti vanalinnas. Et nüüd tuleb seda müüma hakata. Ja. Aga aeg taab armutult siin kuklasse, et mina omalt poolt tänan kõiki, kes tulid saali ja ma tänan kõiki, kes tulid lava peale ja ma saan lubada, et see jääb meie viimaseks kokkusaamiseks, et kindlasti, nagu ma ütlesin, siis LinkedIni kood peaks ka nüüd töötama, aga muidu siis LinkedInist loomemajanduse alt leiate meie lehe ja saate sealt jälgida ja kindlasti kõik, kes on tugistruktuurides, teiega võtame ka ühendust ja ka tuleb ju ka uus tugiteenuse pakkumise toetusvoor meil järgmisel aastal, et asjad ei ole kuhugi pidama jäänud, et samal ajal, kui me siin nii-öelda uut vaadet teeme, ei jää nii-öelda pidu seisma, poodi kinni ei pane, ühte poolt siis värvime ja teist poolt hoiame kenasti töös. Ma omalt poolt siis palun need, kes on seotud sumumudeliga, et nemad siis jääksid, nemad teavad seda, nendega on eraldi kontakteerutud, et nemad siis jääksid veel saali, et aga teistele suur aitäh, et tulite, võtsite selle väärtusliku aja ja kohtume peagi.